abakunzi b'amahoro ni ikiganiro mutegurirwa n'ishyirahamwe Transworld Radio mu Burundi ifashwe mu mugongo n'umugambi Christian Initiatives for Peace CIP mu Burundi. Kaze mu kiganiro abakunzi b'amahoro. Turamukije mwese tubahakaze mu kiganiro cuno munsi ikiganiro kihari ku bwanyu kugira ngo cubake imitima yanyu kibafasha aho muri hose gishobore kubaha canke kubahishurira inzira z'Imana. Rero ikiganiro cuno munsi cyo kuvugana kubijanye ni gute amashirahamwe yoshobora gutegura neza kadoza kayo ata kibazo kihari. Rero kubuno munsi dafise umutumire aza kubituyagirako ayo maze mwigihe ayisemwo uburambe. Rero aza kuduha umuco gutyo onye abafise amashirahamwe canke abifuza kuzotanguza amashirahamwe muri kazoza bashoboye kumenya ukuntu kwe kuvyifatamwe. Rero ntatinze nashaka ndamuhe umwanya yidondera kwadukurikirana. Murakoze cyane ko mpijambo. Amazina nitwa Oscar Ndowarugira. Mu buzima bwa misi yose ndongoye ishyirahamwe bita Union des Groupes Publics du Burundi. Mu bindi bikorwa nkora harimo ibi byo kugira gufasha abantu gushiraho amashirahamwe canke gutanga impanuro abantu bari kwaragerageza gushiraho amashirahamwe. Rero ndashimye gose kwikaze mwampaye muri kino kiganiro. Murakoze cyane kubona mwashiye kwemera kuza kugira ngo dushobore kuyaga namwe kubijanye n'amashirahamwe kanatse ndumva ko ari ibintu mumaze mu gihe musanze mufasha n'abandi. Mbega iyo umuntu avuze ishirahamwe abantu botahurike amashirahamwe umuntu avuze ishirahamwe hari ibintu byinshi umuntu ashobora kumva. Ni naco gituma ngirango no mu kiganiro dukwiye kumenya neza ibyo tiko turavuga kubera yuko amashirahamwe ari ubwoko bwinshi atunganywa uburyo butandukanye. Rero mugabo ikiza kuboneka nuko ko gushira hamwe bisigura abantu canke imigwi y'abantu ije ikaja hamwe bigaca biba ivyo abantu benshi atari umuntu umwe canke ivy'imigwi myinshi y'abantu atari umuntu umwe gusa. Nico twita gushira hamwe, no kuvuga bazana inguvu, bazana ubumenyi, bazana uburyo, hama bagakorera hamwe bagashira hamwe. Ni jambo ry'ikirundi gisobanura ryo nyene, no kuvuga harimo ico ciyumviro cyo gushira hamwe, cyo gukorera hamwe no kubana mu buryo muriko murakora ibikorwa. Hari kwadukurira bashobora ati none turumvise ko ari gushira hamwe. Mbega mushobora kutubwira ubwoko bwinshi kw'amashirahamwe ashobora kuba hari? Hariho abantu bashira hamwe kugira ngo bagwize umwimbu, baronke umwimbu munini. Ayo n'amashirahamwe kuvyukuri usanga ari karondera inyungu z'ubutunzi. Hariho abandi bavuga bati hari ibibazo mu kibano bituraje ishinga, turagomba gushira inguvu hamwe n'ivyiyumviro kugira ngo dutorere umuti ivyo bibazo. Abo nta nyungu baba bariko bararondera z'ubutunzi. Hakaba n'abandi bavuga bati muri ibi bibazo tuko turaraba turabona kumengo hari ibibazo bitandukanye, bakabona ibibazo vya politike canke ababona ibibazo vy'ikibano, abona ibibazo vy'indero n'ibindi vyose. Uza gusanga rero abantu baje hamwe bisunze ikibazo bagomba gukorerako kandi bagomba gutorera n'umuti. Canke intumbero baba bafise yabiyo kurondera ubutunzi canke yabiyo guteza imbere ivyiyumviro canke gufasha mu kibano kugira ngo abantu bashobore kubaho neza. Ivyo vyose urumva biza kuzana igicapu cishira hamwe abantu bagomba gushiraho. Kuvuga rero nico gitumuza gusanga nko mu Gifaransa turasanga tuvuga tuti amashirahamwe adaharanira les organisations sans but lucratif canke les associations sans but lucratif. Ayo n'amashirahamwe ajaho akorera ku vyiyumviro atari kakorera ku kurondera amafaranga. Ngabo kandi hari ivyo twita amakoperative, ama entreprise commerciale, amashirahamwe aje hari kararondera kugwiza umwimbu no kurondera uburyo bw'amafaranga abantu bashobora kwiteza imbere barondera uburyo babaho neza gusumba. Mbwa kari navyo ne bigaruka bigasahiriza mu kibano kuko hari nka koperative ikiragwiza umwimbu, uwo mwimbu naho bene uwo bawukuramwe amafaranga mbwa biratuma nabo mu kibano bawuronka kwa karusho. Ama entreprise akora ibintu bitandukanye siyo yonyene aronka inyungu n'ikibano kiraronka inyungu. Hakaba ari nabo bandi bakora ibintu bitajaye no kurondera inyungu. Ivyo twita amafondation n'abantu bafise uburyo bakavuga bati uburyo dufise
turifuza ko hagira ico buterera bagashiraho ishirahamwe rero rifasha kuzarira abantu bafise ibibazo ribafasha rigira ibintu byo gufasha abantu mu kibano amashure ibiki n'ibindi byinshi hakaba nani mashirahamwe usanga ku byo kuravuga ati twebwe tugomba kuja hamwe tugira ngo dufashe mu kibano tuze turakebura kumbure abarongozi n'ibindi ugasanga harimwo uburyo bwinshi hakabaho nibi burya n'amashengero nanyene n'amashira hamwe n'abantu bajamwe bakavuga bati tugomba tuje hamwe hanyuma dutume ijambo ry'Imana rikwira rishikira benshi ubigize wenyene ntushika kure muga mugiye hamwe mugashinga ishengero mukagita izina biratuma mugira uruhara runini gose mu gukwiza ubutumwa rero nibaza ko wona manuka ukavuga n'imiryango burya nishira hamwe umuryango nishira hamwe rigizwe n'abavyeyi n'abana rishobora naryo nyine gukora neza rigatera rije imbere mu kibano umuryango ukiteza imbere canke bakagira ivyo bashobora guharanira mu gufasha abandi no kwifasha no bwoko bwinshi rero umuntu yosobanura mu buryo butandukanye mugagaruka ca kiyumviro cuko n'abantu canke imigo y'abantu baza hamwe kugira ngo bakore ku nyungu runaka zitari z'amafaranga gusa mbwahe n'inyungu z'ivyiyumviro n'ibindi byinshi murakoze cyane ndizera ko dukurikirana muri kano kanya bashoboye gutahura neza ubwa mbere insiguro y'ishirahamwe n'amashirahamwe ubwoko butandukanye bw'amashirahamwe mbega nk'abantu bifuza gutanguza amashirahamwe woshobora kubabwira uburyo bwiza ishirahamwe rishobora kuvuka abantu bifuza gutanguza amashirahamwe kimwe coco novuga nuko bateza kuba bazi ico bariko bararondera hanyuma bakamenya uburyo ishirahamwe ryabo riza gufata umurongo bivanye n'ico barondera ntibatanguza ishirahamwe ritarondera inyungu hanyuma ngo baze kwisanga bariko bararondera inyungu dufata inyungu z'amafaranga canke inyungu za politike canke izindi nyungu izo arizo zose bamenye izo barondera hama ishirahamwe barishinge bisunze inyungu bariko bararondera no kuvuga nimba nk'umuntu avuga ati twe tugomba gushiraho ishirahamwe rifasha mu bijanye n'indero mu mashure n'ibindi byinshi bifasha ugwaruka rutere ruje imbere ivyo bintu bakavyicarira neza bakavuga ati twabonye ingorane zihari tugomba gutora umuti tugomba kuja hamwe dukore gutya ejo ntibahindure ngo vya bindi bariko barakora nkumengo bagomba gufasha mu guteza imbere ivy'indero n'iki bace bahindura bitangure kuba ibibatunga biva mu buzima bw'amafaranga bica bigorana abantu bagomba gushira hamwe kimwe nuko bagira imbono canke ico twita vision gishingiye ku bibazo biba bihari bagomba gutorera umuti akaba ari ibibazo by'amafaranga akenewe babipange bazi bati tugomba gushiraho nikirondera amafaranga bikaba ari ivyumviro bagomba guteza imbere babimenye neza kuko ico nico kizotuma babandanya ivyo barimwo kandi bakanabigwanira ikindi nuko ku vy'ukuri bakwiye gutegura neza ibikenewe vyose bakamenya amategeko ajanye nayo mashiramwe bagomba gushiramwo hama bakarondera n'ibikenewe vyose kugira ngo batangure neza babona uko bagiye gutangura nuko bagiye kubandanya atari uko bica bibagora hama ikindi naco nuko bakwiye kuvugana kenshi uza gusanga umuntu umwe ari wagira iciyumviro ico ciyumviro mugabo ntibatangure bataracumva bose kuko nizo ngorane kenshi zikunda gushika aho usanga umengo n'umuntu umwe yumva ivyo bariko barakora abandi ukamenga bariko baraherekeza bagera imbere bamwe bagatangura kuvyumva ukundi ugasanga haciye habamwe ikibazo bagaca batangura gushwana bagaca batangura kutumvikana ni vyiza ko imbere yo gutangura bicara bakumva bati ikintu tugomba gukora mbega twese turacumva abakijamwo rero abaja muri iryo shiramwe bakabumva neza bariko baraja bose hanyuma hakaba n'amategeko bakoze abagenga atuma bagenda neza bakayitondera akenshi ingorane uza gusanga baca bagira ivyo abandi bakoze akari byo baca barabirako kugira ngo gusa bahave kwamengo n'ibintu bariko barakorera leta n'amategeko abagenga mu gihugu ntibakibagira ko ari bibagenga bonyene ubwabo ejo ivyo bakoze ari byo bazosanga biko birabatera induru kenshi rero ntibicara neza ngo biga ry'amategeko cyo twita mastatire reglement d'ordre intérieur n'ibindi byose kenshi usanga baticara ngo bavyige neza bavyumve ko ari ivy'iwabo umengo nivyo bariko barakora bazoshira abandi bantu mugabe ejo hagera bagaca basanga vyabafasha kuko kenshi nabo babiraba muri leta arige badafata n'umwanya ukwiye wo kubisoma ugasanga babijanye ku munotera
akabirekura bikagenda ntariya bigashikayo mugabo bazobibamwo ejo nivyo bizotangura kubatera ingorane kuko baticaye ngo bavyige neza barabe inkurikizi barabe ikiba kigize gutya bisunga amategeko mugabo kandi bisunga n'ivyo babamwonye n'ubwabo kuko nibo bifasha ubwa mbere imbere kubiza gufasha abandi kenshi rero gusanga abantu baciye bihuta kubera abandi baba barabikoze bagaca barondera ico bahinduriramwo coroshe canke bakarondera umuntu abibafasha nk'umuga nawe agaca bikora ari wenyene akabibazanira bagaca bifata uko nyene ugasanga ntibaronse umwanya mwiza wo kuvyumva neza uko babipanze nuko babiteguye rero ico nibaza ko kiba gikenewe gose ko bumva neza umutima wishiramwe tuko turashinga n'uyuhe amategeko twahaye irishira hamwe nayahe umuntu akajamwo ayumva neza hanyuma kubatangura kenshi abatangura ishira hamwe abo twita membre fondateur aburumva bategezwa kuvyiga neza kugira ngo bibafashe no mukozi wo kwinjiza abantu bamenye abantu binjizamwo ivyo babasobanurira no kuvuga nabaza kwinjira rero hari gihe kenshi usanga hageze kwinjiza abantu umuntu acaza nawe bavukana umuvyara n'iki canke abo bazinanye ntibafata umwanya wo kubumvisha vya bintu bajemwo ryashiramwe bajemwo uko rimeze akaranga karyo nakahe ico twita identity umuntu rakajamwo neza yumva icagiye mwicarico ivyo bidafatiwe umwanya kenshi biragorana hariho n'ikibazo rero cyo kurondera ibindi byose bikenewe shiramwe itezogira aho rikorera itezogira ibikoresho n'ibindi byose bateza kubitegura neza niyo bizova hama kandi bagashiraho amategeko atomora neza ico umwe wese akora kuko indi ngorane ikunda kuba nuko umuntu umwe yavyiyumviriye acazana ibintu byo mu nzu agaca bazana n'ivyo mu rugo byose agashiramo ukamengo nivyishira hamwe kandi kuri ukamengo nivyiwe ejo hagize ico batumvikanako gaca usanga agombye kubitwara cyangwa gaca usanga biratumye ku vy'ukuri ishirahamwe ryari ko riragenda neza rigize ikibazo kubera yuko ibintu bisanzwe tutumvikanye ko kubera nashizemwe ibintu vy'iwanje ngaca ngomba guca nkoresha ivyo bintu kugira ngo nganza abandi canke ndabahuvye ico rero kirabura mugabo icanyuma no vuga nuko ishira hamwe aririnze ribaho abantu bakwiye kumva yuko ivyumviro vyose ari vyiza abantu bakwiye kumva yuko hariho imico bategerezwa gushira imbere yo kumvirizanya apana ko ari umwe gusa gumavuga hanyuma bakanamenya yuko hategerezwa kuba kureka ikina kiriya kugira ngo nkishira hamwe bagende umwe wese ahagaze ku vyumviro vyiwe no kuvyo ashaka ishiramwe ntirifa ryarakuze abantu rero bisaba ko bakura mu vyiyumviro abantu baja hamwe bakikora abantu bakuze mu vyiyumviro bataciyumvira nk'abana kuko umwana ni wagomba ibintu byose gukwega akumva yuko ashobora kurekera mugenzi we nawe akarengana kugira ngo bose bashobore kurengana bimwe duhora tona mu mabarabara umuntu wese agomba inzira yiwe wenyene bose bagaca bahagarara bije mwishira hamwe ntirisubira kubandanya yabiheze yashobora no gupfa ngaho rero yashobora no guca ripfira aho nyene kubera yuko umwese agumye ku kanyarigabo kiwe umwese akaguma abona utwiwe ndakabona utwiwe bateza kuba abantu bumva yuko imitima yagutse n'urugendo bazokorana n'abandi benshi bateza gutahura ko ndije nyene ndanyaruka mugabo sinshika kure turi benshi tugenda buke buke mugabo tuzoshika kure mbega hoho murashe kutubwira ibintu kanaka abantu batanguje amashira hamwe bo kwirinda mbega kugira ngo amashira amashe gutegura neza kazoza keza atakibazo nibikibo ushobora gukorera kimwe ngaruka kuvyo navuze ubwa mbere bimwe ntibikwiye ko umuntu atanguza ishira hamwe kubera ko aronsa amafaranga nk'akarorero hari abantu batanguza amashira hamwe y'abandi bantu atari gwabo bakayita ko arayiwa umugara y'abandi bantu abandi bantu mvuga ni bari nabafise amafaranga hari umuntu ashobora kuza kubwira ngo je ndafise uburyo ngo ushobora kugira ibi nibi ugaca ubijamwo muga bitari ku mutima wawe no kuvuga ntihagire umuntu atanguza ikintu adafise ku mutima kuko urugendo ishira hamwe turifata nk'umwana umwana avutse uraza uburyo bimeze uruyoya ni ngorane uroza urahenda ukavuza iki niki hama kandi agakura buke buke akaba muyabaga naho nyene hazamwe ibindi bibazo agakura gushikaho umuntu washaka nasaza ashaje akanapfa ugishira hamwe rifite ubuzima mwene ubwo rirakura ugitangura bisaba inguvu nyinshi niki
hanyuma ukagera ahantu ibintu bimera neza. Niyo rero bimeze neza hoho bigoye gusumba. Iyo bimeze neza utaravye neza ishyamwe riba rigira ripfe kuko rica ritangura kuva ku murongo. Rifise abantu benshi bazanamwe uburyo rimaze kuronka abantu benshi hagahava hazamwe n'abazana uburyo bwo kugira gute bwo kuzimiza. Abantu bagaca batangura kurikunda mugabo barikoreshe ku nyungu zabo. Ugasanga ishyirahamwe ryatangwe rifise umurongo riko rirakorerako risigaye rigira sous-traitance canke ritreta ibibazo by'abandi bantu bafise iki uburyo. Bantu bagaca banezerwa rero no kubona hari imiduga myiza, hari amazu meza, amafaranga meza ku kwezi, mugabo baja kuraba muri za mpapuro bandika ico bariko baraharanira ugasanga ivyo vyasigaye inyuma kera. Basigaye mu mafaranga n'ibindi. Basigaye bari mu mafaranga, basigaye bari mu buzima bwiza, basigaye bari mu iteka ry'uko ari banini bakuze n'iki. Mugabo waja kuraba intumbero bari bihaye ubwa mbere ahubwo ntibagishobora no gukorana n'ica gatatu c'ivyo. Bamwe ugasanga mbere uburyo babayeho n'ivyo ariko barakora binyuranye na bimwe bavuga bariko baraharanira. Iciro ni ikintu kigora gose abantu b'amashirahamwe iyo bariko baratangura kumenya neza ko bakwiye kwirinda gushira imbere ibintu bimwe bimwe. Ikintu ca mbere bakwiye gushira imbere n'ivyiyumviro biri ku mutima bumva bati ikije nico ngomba gukora. Hama ikindi naco ishiramwe rizoramba ni ishiramwe riza kwishura ibibazo biri ahantu canke biri muri komino canke abantu bafise muga ibibazo vy'igihe kirekire. Akarorero urumva nk'ubu nk'akarorero ibibazo bimwe bimwe ushobora nko gufata kwiyumvira hari nk'ibi bintu tuba tuzi ko bitazohera. Fata nko kwiyumvira guteza imbere abantu canke gukura abantu mu bukene. Ico ni ikintu uzokwamukora ko ibihe byose itazokwigera gihera. Kwiyumvira ngo gikorako mu isanzwe iyo tuvuze imbono canke vision y'ukuri ni vision itazopfa ikozwe. Nese yaravuze ngo abakene muzokwama. Numva ubuzima no kuvuga ikibazo gishobora kugira ahantu kigahera iyo si vision. Umuntu ashobora gukorera ku tubazo duto umengo turi ponctuel muga ntakorere ku kintu kinini kandi gifise caguye. Ishirahamwe ryiza n'ishirahamwe ribona ryicara rikiga ikibazo rikabona ati iki kibazo ni kibazo kinini, ni kibazo gifatanye n'ubuzima bw'abantu, ni kibazo kizokwama. Fata nk'ibijanye n'ibidukikuje, ibijanye n'amatati mu kibano, ibijanye hari ibintu byinshi birimo mu kibano canke mu buzima bizokwamaho. Abana banaho nikora kubarira amashuri. Abana ibintu byo gufasha abana kwiga amashure, abana taco bashoboye abo bazokwama bariho singahi wacu gusa uzofasha ubwangu buje no muri za Nepal uje na hehe isi nuko yubatse. Abantu bazokwama bariho bakeneye gufashwa n'ibiki. Ivyo rero wabiteguye neza ivyo bituma ugumubona iri kuraja utabura hukorera. Amashirahamwe amwe uyugaye ngaha mu Burundi yoca hagarara. Mugara amashirahamwe ushobora kugara naho kugara ngaha acagena mu bintu gakabandanya akora kuko bimwe akorerako nta na hamwe bitari kuri inosi. Arashobora guca abandanya. Wa mutima yarafise ntushobora guhagarara kubera yuko ahantu azoshika hose azosanga ari vya bibazo. Aho rero biratuma ishiramwe ribandanya rikora rigenda. Ikindi naco rero nukuraba hari ibintu dukunda nk'abarundi ku kamwana wa mama gwacufa gushiramwe abantu imiryango n'ibiki rimwe na rimwe ugasanga nta n'ububasha bafise. Usanga rero hageze gutunganya ibikorwa n'imigambi bigaca bigora. Ivyo ntavyo imiryango bijamo ngaho. Ivyo ntibikwiye kujamwe bikwiye kujamwe ubuhinga. Akaba ari umuryango abizi ni sawa. Mugabo umuntu aje mwishira hamwe nk'umukozi canke uje guterana uko azana ivyiyumviro uko nivyo mukeneye. Hari amashira hamwe adatera imbere kubera yuko atazi gukora imigambi. Ivyo bavuga bagomba gukora biriho nivyo kandi nivyo ukuri. Mwana ntibashobora gutegura imigambi ijanye navyo. Bagaca baburana nyaburyo. Uburyo buriho mbwa nta muntu azobuguha wakoze ibintu bidasomeka bidatomoye. Hama cyangwa guha uburyo wa mbere guha uburyo c'ubwonona nta wundi azosubira guha ubundi. Kubera yuko wahitanye umuntu kugira amafaranga atani ivyazi akaca vyonona muri ico gihe ntibeza ngo bigende. Cyangwa umuntu yaguhaye amafaranga gusavye raporo ntushobora no gukora raporo. Cyangwa ugasanga no kuvugana nabo bantu bariko barabaza ibibazo mugabo ugasanga uri gukoresha abantu adashobora kwisigura mu rurimi runaka. Mugabo mwarumvikanye ko ariko muzokora bigaca binanirana. Bisaba abahinga rero. Bisaba abahinga baza gukora ibikorwa imigambi ikorwa n'abahinga. Ico rero kenshi ari abantu bacibagira
bakirukira amafaranga mugabo ntibamenye yuko ayo mafaranga asabwa gukoreshwa neza. Ikindi naco nuko kenshi amashirahamwe ntiyimenya, kuvuga umwana w'imyaka 3 arafise ivyo arya n'ivyo akora n'ivyo ashoboye. Umwana w'imyaka 3 ntaza gukora ivyo umwana w'imyaka 18. Hari amashirahamwe aratimenya kubera yuko bakibaza ngo ivyo bobaha byose bobikora. Hari amashirahamwe yicwa n'uburyo baronse, bakaronka amafaranga y'imigambi minini mugabo atavyo bashoboye. Kujya wuha umwana ibintu bimurengeye. Amashirahamwe arakwiye kwirinda gose kurondera gukura n'ingoga adaciye ku mirongo yose ikenewe. Hari abagomba guca bakura n'ingoga kubera kumbura rimwe umuntu azi kurondera n'iki agaca azana, ugaca usanga bariko barakuza ibindi bintu binyuranye n'akaranga kabo, kandi ejo ugaca usanga bazimiye bataye umurongo. Ivyo turabibona mu mashirahamwe menshi uno musi yamaze guta imirongo yayo kubera ugasanga barahinduye gisigaye ari kindi kuvyuko uzana umuntu yafonze ico kintu atokwemera ko cari ico we yari yaratanguje. Turafise amashuri yatanguye ari amashuri yo kwigisha ijambo ry'Imana mugabo no munsi n'amakaminuza asanzwe, ariko abayatanguje bavuga bati tugomba kuzokwigisha abakozi b'Imana mugabo no munsi ugiyeyo gasanga ya ntumbero yarafuditse kandi izina ntigeze rihinduka ryagumye ari ryarindi mugiyo ntumbero yarafuditse kera. Harimwe ibindi abantu gasanga nyene bariho mugabo kuvyukuri waja kora bugasanga ivyo ariko barakora ntaco bisa bisana n'ivyo bavuze bagomba gukora. Karanga kabo karamaze guhinduka, bidasigura ko bijya batari kubibandanya mugabo barashitse ahantu barata umurongo baca birukira ibindi babonye, bibagira ko ivyo bintu birukiye bizobakura hehe ku murongo. No kuvuga rero maze kwakira amahera y'umuntu mwavuganye n'ibiki teza gucukora wisunze ivyo yakubwiye. Igere watanguje nk'ishira hamwe ugashiramwe abantu badafise ubumenyi canke ubuhinga, hanyuma gacuronka amafaranga, bamwe bagira ibibazo bibiri. Bagomba ko abantu bari mwishira hamwe ayo baca baja gukora n'ahatabuhinga bafise, bagaca bica byose uko umwimbo ntuza kuba mwiza. Abandi bagaca baza kurondera abandi bantu bafise ubuhinga baca baza, kenshi batasobanukiwe neza intumbero y'iryo shirahamwe, bagaca baza n'imico yabo n'imigenzo yabo kubera baje kubafasha, bakaba ari baca baja hejuru, ari baza kwerekana igicapu cya shirahamwe, kuko nibo baja guhura n'abantu, nibo bakora ibikorwa, nibo bagira ikino basigura ivy'iyo shirahamwe, kandi atavyo bigishwa atavyo bazi neza. Ugaca usanga rero ishirahamwe ku vy'ukuri ryarageze ahantu rita umurongo, kazoza karyo kakaba ikibazo. Mbega aho ntibishika aho abatanye amafaranga bashobora gutuma wa muntu yatanga udishamwe atakaza wa murongo yari. Ivyo nyene nivyo niko ndavuga biba muga biba kubera iki? Kubera wowe nyene ishirahamwe utazi ivyo ukeneye. Aho nako ndavuga abashinga amashirahamwe bafise intumbero nziza, kuko nitwibagire ko ari abayashinga bafise intumbero nziza. Bamwe barondera amafaranga nyene, ivyo byose yavuze ko agomba gushikako atana kimwe kiri ku mutima. Mugari uko avuga ngo narabonye ko abantu bashinga amashirahamwe baca bamererwa neza, nanje ngira nshinga ishirahamwe mererwe neza. Umuntu nk'uwo onye womenya gute? Uyo aramwisha aragaragara igihe kigeze araboneka, kuko ni wa wundi ushatangura kwakira amafaranga yose, hanyuma ugomba kuja kwirabuza gusanga ni ryashirahamwe ku vy'ukuri no musi usomye ivyo biyemeje uza gusanga binyuranye. Ni ya mashirahamwe aza gutanga ibiturire kugira ngo yemererwe, impapuro zabo bazikoze nabi, ugasanga bazikoze batisunza amategeko kandi babibona. Ni ya mashirahamwe uzona hadutse mw'induru, waza kurabiza induru ugasanga zifatiye kunda kuvyo kurya, si ivyumviro ariko barapfa n'amafaranga, kandi batigeze bavuga ko bariko barondera amafaranga. Ugaca usanga ucubibona neza abantu bahize amashirahamwe barondera inyungu zabo, ucubibona neza hageze ko bakora ibikorwa, uragera ahantu ukabona yuko abo bantu nta karanga bafise. None kumwanya uriko turega nirihe jambo bajyanyuma ari ku mutima woshaka kubwira abo bantu? Ijambo jewe novuga nuko abantu kimwe nuko amashirahamwe akenewe kandi menshi, kuko arafasha yagiyeho neza, afise intumbero, hari ibikorwa vyinshi akora bitunganiriza abantu, bituma abantu babaho neza.
kandi ikindi naco nibaza ko n'Imana ntiyaturemye ngo umuntu wese abe yirebanga. Igihe twoshobora gukorera hamwe mu mice myinshi itandukanye twokora ibintu byinshi. Umutwe w'umuntu umwe urafise ibyo ukora mugo urafise aho ugarukiriza. Muga mu gihe abantu bagiye barumva ko bashobora kuja hamwe bagakorera hamwe imigambi itandukanye sama koperative gusa n'ibindi byinshi nayo mashira hamwe yose byose birakenewe. Hanyuma gusa bakabitunganya neza. Kubitunganya neza bisigura yuko ntibaje kugwanira aho bariko barakorera, ntibaje guhiganwa, ntibaje gusubiramwe ivyo abandi bakoze, muga baganire bafashanye bavugane, hanyuma kandi amashira hamwe aze kwishura ibibazo abantu bafise. Jembe no navuga nti namashira hamwe namanuke aje hasi. Nimba ugomba gukora amazi genda ahantu mu karere katagira amazi uyashireho bayabone. Abantu baronka amazi naho izo bari village mwironsa amazi biboneke ko baronsa amazi. Nimba rabo ufasha kwiyunganya, nimba amashuri, nimba iki ibyo bintu bigende bikogwe neza ahantu haboneke, ntagira abantu baza guhurira ahantu hamwe bagwana kuko igihugu ni kinini kandi ahantu abantu batarashika ni henshi. Mugabo kubera hari amashiramwe amwe ashingwa atari karaza kwishura ibibazo, abantu bose bacagomba kurundanira ahantu hamwe haborohereza kuronka iki uburyo. Jewe kimwe novuga nti ntagira umuntu ashingishira hamwe ritarondera amafaranga ngo acaja kurondera amafaranga. Uwumva agomba gushingishira hamwe irondera amafaranga narishinge nyeri rondera amafaranga ace ku mirongo yose isabwa y'amashiramwe arondera amafaranga. Ugomba gushingishira hamwe rirahagaranira izindi nyungu atari z'amafaranga narishireho ngabo nawe nyene arishira agomba kwishura ku bibazo yize atahuye neza. Hanyuma arishira yisunze amategeko uko abisaba, hanyuma kandi akore yisungwa amategeko kandi akore arondera gushika gutorera inyishu bya bibazo yishinga kuzokwiga. Ntaje ku ruhande ngo aze kurondera ibindi bihava bitakaza cakakaranga kajyashira hamwe giwe. Abantu bagume ku ntumbero bihaye, abantu bagume barondera gushika ku gutorera inyishu bya bibazo baje aho bagomba gutorera inyishu. Ntibaze gutuma umurongo kubera amafaranga avuye hariya na hariya nkuko bikunda kugenda kuri benshi. Muga bagume ku ntumbero karanga kishiramwe ryabo kagaragarire mu buryo bariko baratorera inyishu ibibazo biyemeje kuzokorerako. Murakoze cyane, turashimiye cyane ku vyiyumviro vyiza mpeje gutanga kubijanye n'amashira hamwe. Nukuri mubere mugisha benshi n'ikindi gihe tubikoze ko ndazi ko muzotwitaba hamwe tukabandana. Yego cyane tuzokwitaba, ntaco tuma tutabitaba. Ndashimiye cyane nabo bose bakora kuri kino kiganiro cuno munsi. Ndizera ko ari byinshi mwakiriye kubijanye n'amashira hamwe, aho umuhinga aheje kutubwira kuntu amashira hamwe avuka, ukuntu amashira hamwe akura, intama myahura nayo n'ukuntu yoshobora gutegura neza kazoza kayo. Rero murakoze cyane, bino bintu mubikorere ko bizobafasha kandi bere umugisha benshi. Mugira ibihe byiza naho butaha mu kindi kiganiro. Ufite ikibazo cy'icunganira telefoni 71 amajana 24 197 cyangwa ugakoresha 39 amajana 499 amajana 619 canke ukadusanga aho dukorera ni mw'irohero ya mbere ibara ryitiriwe Gerere inimero 27. Niwe mwami w'amahoro, ni wahora rumwisigirwa. Ico cari kiganiro abakunzi b'amahoro mutegurirwa n'ishirahamwe Transworld Radio mu Burundi bifashwe mu mugongo n'umugambi CIP mu Burundi. Ukaba nawe ugomba kutubaza cyangwa kutwunganira, ushobora kutwandikira cyangwa ukadutelefona wanditse ukoresha agasanduku ka posta 1140 i Bujumbura, cyangwa email twrburundi@gmail.com, cyangwa naho ukatwandikira ubutumwa bugufi kuri telefone ngendanwa inomero 79 amajana 387 199. Iyo telefone urashobora no kwitwandikirako kuri WhatsApp. Mu masaha y'akazi urashobora kudutelefona kuri 22 24 26 57. Tukaba tukwikibanuye naho butaha.